شيخنا سيدنا عبد الغني خصوصا للمصنف رجال محمد القلوب الشاعري ابن عبد الرحمن الكلنداني خصوصا لأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا شاء لله لهم الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص نفسه بالدوام بنعمة الإيمان والإسلام وخلق من نور نور حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن آدم بالفيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا وذرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم تأموا فإن الملائكة تأممت كما قال الرسول صدق الله العظيم. صدق الرسول النبي الكريم ونحن أن Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir kita bersama-sama di Masjid Al-Muhajirin. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarata. Segala dosa kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selamat di kehidupan dunia, kehidupan barzakh, akhirat. Dan mudahan kita mati membawa iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita berkumpul dengan para awliya Allah dalam surganya Allah bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, la haula wa la quwata. Pertemuan malam minggu semalam kita membahas masalah apa? Nih, kada ingat lagi. Salah apa semalam? Hah? Ada ingat? Kalimat syahadat. Oh, ya. Berikutnya kita kembali pada pengajaran kita. Hari ini kita ingin membahas ada sebuah sunnah baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bila digawe yang benar-benar manfaatnya, fadilahnya. Hari ini fi fadilatil amaim, kelebihan orang memakai sorban. Sudahkah? Memakai sorban. Hadis Rasulullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sabil amaimi yaumal jum'ah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dengan para malaikatnya itu berselawat kepada ashabil amaim, orang yang memakai sorban yaumal jum'ah, pada hari Jumat. Sorban pian pakai pada hari Jumat, pian dapat salawat dari Allah. Betapa untungnya hamba dapat salawat dari Allah. Orang yang dapat pada salawat dari Allah itu manusia yang paling beruntung. Siapa? Orang yang memakai sorban pada hari Jumat. Sunat bisa dipakai Jumat hari ini. Sorban. Ini sorbannya besar macam-macam. Ada nang ini nang segitiga nih ada. Ini ada nang larang, nang dikacak, nang anyol, nang. Nah itu.
Nah, nang serban nang ini pian memakai ini kalau diandak di bahu kayak namanya rinda. Bila pian andak kayak ini namanya tiga kayak ini namanya gutrah. Gutrah itu ada pengikatnya. Kalau orang Arab ada kalau nang hirang beandak. Namanya tuh igal. Tapi jangan ditambah hibah lah palanya. Kenapa ya? Igal itu adalah mengikat gutrah. Tapi orang Arab itu pintarnya bila sudah dekinya hirang itu dilipatnya ke atas. Tapi punnya itu caget cenah. Ini kan orang Arab tuh makanan daging unta lalu caget. Bayangkan surbannya aja caget ya. Apalagi nang lain. Surbannya tuh ya Allah. Nah, bila pian pakai hari Jumat, kalau pian lilit namanya imamah bulan. Punya dipakai nasa masjidan ini nabe surban. Ulun yakin hatibnya nang datang tuh manggetar. Gila aja guru berataan di sini. Bisa mulik kedua pandang lagi sini. Gitu. Jadi serban ini pengaruh banget ya, nggak ada gambar. Serban duduk bersorban ini pahalanya tuh nasi ganalan pin dapat salam dari Allah. Duduk bersorban hari Jumat. Setelah pin dapat salawat dari Allah, dari malaikat pulang, masalah. Ini kan dalilnya sahih hadisnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ashabil amaimi yaumal jum'ah. Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada orang yang memakai sorban pada hari Jumat. Misalnya pian lih memakai sorban hari Jumat, pian pakai dapat salam dari Allah. Allah tuh bila bersalawat pada hamba itu artinya Allah memandang rahmat dengan hamba. Allah mencurahkan kasih sayangnya kepada hamba. Allah mensayang, Allah kada peduli lagi dosa kita. Allah Ta'ala sayang, sejahat apapun kita dipandang rahmat, kita min ahli jannah, ahli surga. Karena orang masuk surga itu bila dipandang Allah dengan pandangan rahmat. Kalau malaikat bersalawat itu malaikat mendoakan ampun. Bedanya itu. Allah mencurahkan rahmat, malaikat mendoakan ampun. Ya Allah, Allahumma ighfir li ashabil amaim ya Allah, ampuni orang yang memakai sorban ya Allah, ampuni orang yang memakai sorban ya Allah. Allah berfirman, ya malaikati, wahai malaikatku, diamlah uskutu, aku sudah ampuni mereka. Jadi malaikat itu kada ampih berucap sebelum mendengar Allah mengampuni dosanya. Berarti memakai sorban pian sudah mendapatkan satu pandangan rahmat Allah, dua Allah Ta'ala akan mengampuni dengan berkat doa para malaikat. Orang tuh bersorban lah sabalak-balaknya manusia sangkalim. Jadi masuk ke masjid bersorban. Kan ada kalau kisah preman bertaubat, jenang bini menikah buju-buju bertaubat ke ayah kota Karakan, baju gamis mau benar taubat, baju gamis Karakan nang bini opiah haji sorban seperti pakainya sama sigit pada
cangang panitia ini bisa hatip kan aja kira-kira sana. Anupin ke situ aja. Hanya kata dengan orang menyuruh duduk kayak sini, duduk para mimbar pulang. Kebetulan hatipnya kada datang. jadi jurut panitia guru pian kan yang disuruh magan tiang isi dia kada wah piannya tawadhuan aja gini insyaallah guru ini kada jangan ya kada aja kamu yakin dia makin tawadhu makin alim jangan jurang jangan disuruh ibarat karena gurunya tawadhuan aja nyata aja sini sudah mau kan duduk para mimbar kita orang yakin gitu. Sampai innallah tungtung dah ta'zimata gurunya dia naik karena kalau orang itu harus menghadapkan assalamualaikum dulu ya assalamualaikum ya bisa ya mana assalamualaikum aja aja sih assalamualaikum warahmatullah wah hendak turun jangan guru aja begini pensikan lihat orang banyak memang getar juga ya. Ini mengisah guru Sofyan baca sendiri. Masjidnya langgar itu. Baca sebenarnya aja sih. Sebenarnya aku jangan 1 juta. Sebenarnya aku majurang tawatu benar nih. Aku ini kan apa-apanya aku bukan batu buka sendiri bukan ya orangnya menyesal karena langgarnya terbuat dari kayu miring sudah lalu rapat mau jurang dasar kasak gurunya tuh tahu langana masih git pacang rubung betul bakar rahmat sendiri ini sangka orang bakar rahmat pulang juga Allah menutupkan keaiban seorang hamba itu luar biasa gara-gara sorban ya. Jadi sorbannya pengaruhnya kuat benar ya. Sampai kalimat lain lah pahalanya lah membacakan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam rak'atan bi imamati khairan min 70 rak'atan bila imamah. Jadi baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam sembahyang dengan memakai sorban itu terlebih baik pahalanya 27 itu 70 khairun min sab'ina 70 rakaat bila imamah tanpa sorban. Ada orang sembahyang 2 rakaat tapi bersorban itu lebih kenal pahalanya walaupun orang itu 70 rakaat tapi tidak pakai sorban. Anggap 2 kali 70 140 masih kalah. Anggap 3 kali 70 misalnya ini tadi 120 rakaat. Ada orang bersorban sembahyang 2 rakaat khairun itu kada kawa membatasinya. Banyak sorban. Nah kayak ini aja hendak boleh. Bayang santai di sini. 2 rakaat menang sini. Harus banget. Atau yang misalnya malam kamunya supan tanah di tengah orang bersorban sengalih gitu ya jadi orang di rumah aja ada apa ya sorban itu kan apalagi nang dilit tuh macam-macam dan 4 meter paling panjang berapa aja sorban itu 12 kalau orang Selawi itu pasapan lah ini semua sorban sorban pil tahajud 2 rakaat bersorban kenal benar pahala guru punya misalnya orang kadida sorban bolehlah pakai ulas tilam gono kena santok pian sujudnya tenanang gapik asal sujud dari lawan tempat sujud ada pian tadi bebulang sembahyang melihat guru kadang-kadang guru gana-gana
Kadang ada sidin nak sembahyang diangkat sidin gitu. Jadi ada tadi walaupun waktu sidin tampil sedikit diturunkan sidin. Ini yang penting waktu salatnya. Nah, pian tadi memakai serban itu sampai Allah Ta'ala mengganjal 70 rakaat masih kalah dapatnya orang yang bersorban, ya ganalnya lah pahalanya tuh. Jadi guru-guru memakai sorban sebenarnya bukan sidin tuh, tapi sidin hendak mengamalkan satu sunnah Rasulullah. Apalagi bila berniat, niatnya kayaknya sengaja aku bersorban mengikut kekasihku Nabi Muhammad karena Allah. Wah, itu ada ngarannya hubungan dengan Rasulullah. Nah, hubungan wasil, hubungan dengan Rasulullah. Itu setiap yang memakai masih lagi di situ. Selama itu juga dia mendapatkan pahala. Sorban. Pagaran keistimewaan serban teguru lagi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu fa innal malaikata ta'ammamat, kata baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini makin tegas lagi sidin. Ta'ammamu, pakailah sorban olehmu, kata Rasulullah. Kalau bahasa kita, bersorbanlah kalian. Wahai umatku, bersorbanlah gitu. Kalau bahasa kita Banjarnya, wahai umatku, pakailah sorban. Karena sorban ini adalah identitas seorang muslim. Mungkin kita bersorban kayak ini adalah sopan masuk ke bioskop tuh. Allah. Itu nah. Jadi model apa jadi kita menjaga benar juga sorban. Masuk ke bioskop udah sorban sedang gitu. Nah ini tadi ta'ammam fa innal malaikata ta'ammamat, bersorbanlah kalian, sesungguhnya malaikatnya itu ta'ammamat, mereka berdatang bersorban. Jadi kalau kita andailah kita pas-pasakan ini, pakailah sorban bila kau memakai derajatmu sama dengan derajatnya malaikat. Pakailah sorban karena malaikat bersorban, maka itu kalimatnya. Jadi derajat tinggi langsung. Kayak orangnya, berhajilah kamu karena sesungguhnya orang mampu wajib berhaji. Berhaji pian itu sama derajatnya. Siapapun yang di situ dia akan mendapatkan kemuliaan haji. Sama nih, pian bersorban maka derajatnya sama derajat malaikat karena malaikat bersorban. Bersorban aja bagi umat Rasulullah derajatnya sama dengan malaikat. Nilainya. Apalagi bila nyampean mengucap apa nih bersorban karena hendak mengompati kekasih Nabi Muhammad. Berarti ada sunnah di dalam pian gawe. Bukan hanya kita tadi mendapatkan salawat dari Allah, doa dari malaikat, bahkan kita mendapat syafaat dari Rasulullah. Karena Rasul berucap, man ahya sunnati faqad tahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan kebiasaanku, kata Rasulullah, maka dia telah menunjukkan cintanya kepadaku. Siapa yang betul-betul mencintaiku, maka dia besertaku di dalam surga. Jadi niat kita tuh adalah menunjukkan rasa cinta dengan Rasulullah karena kekasihku bersorban. Kenapa kau bersorban? Karena kekasih Muhammad bersorban. Artinya ini, aku mau empati nabiku. Sorban.
hari Jumat. Nah, kelebihannya bila pengen berserban adalah yang pertama mengurangi pandangan kepada jamaah lain, karena supaya jangan tergelitik hati macam-macam, jangan berpender, jangan apa, karena waktu hari Jumat itu antara kita lawan Tuhan aja ketika khatib khutbah. Hanya kalau pian datang ketika khatib sedang khutbah, maka dua pilihan, sembahyang sunat diperingan, dipercepat, atau langsung duduk mendengarkan khutbah. Dan mendengarkan khutbah itu lebih ula daripada mengerjakan salat. Nah, yang duduk posisinya atau mendengarkan khutbah itu lebih afdal. Jadi boleh bayang hari Jumat yang angkat itu maksudnya mengurangi pandangan. Jadi kan kanakan karena ada baju pakai baju kaos bertulisan gitu, kalau itu tambah cair, nah, menjaga pandangan. Sekalinya mengaruh digerak orang narai Pak Haji bangun ya sudah kamat. Astagfirullah, ini masjid kaum tuha ini segin siah aja maksudnya kali di khutbahnya udah Pak Haji 2 kali khutbah dah wah pernah kada mendengar sih dan guringan munya kawalan bilanya hari Jumat nah pian jangan guring, karena salah satu syarat sahnya Jumat itu mendengar khutbah, mendengarkan khutbah itu. Amun semasjidan teguringan kada sah Jumat. Aja nang mendengarnya guringan berdatang. Paling kadang nang mendengar 40 hikom. Jaka masjid ini muatnya 300, nah boleh guring 200 hikom ada apa? 100 itu cakep coba mendengarkan khutbah. Makanya khutbah kadang ada ya khatib yang menghantak-hantak suara karena supaya jangan guring. Kadang ma'ayun ada dihantak situ. Alhamdulillah. Nahmadu nasta'inu wa nastaghfiruh. Itu bukan sangit supaya terganggu guring. Mbak ayun deh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi bantah. Makanya sama ajan subuh tuh najar guru. Kalau maghrib boleh diayun-ayun bagus. Hayya boleh belagu tuh, tapi mun subuh bagus bakaju supaya nang taguring tabang. Ajan jaitun pakai subuh. Ayo Rasulullah, ya Rasulullah. Harus sekalinya kesurupan muajinnya. Maksudnya ujungnya deh kita. Ujungnya. Baru kita lagukanlah salatu khairum minan naum. Salatu khairum minan naum. Mamai sih. Sedikit. Tapi beratan bagusnya. Dan orang-orang yang datang ke masjid itu orang pilihan, orang dipilih Allah. Dia memang kada dipilih karena kawan sama Allah. Jadi beruntunglah pian yang dipilih oleh Allah. Tidak semua orang itu dipilih Allah. Karena umur kita ini belerut terus. Sampai masalah umur inilah waktunya Allah bersumpah. Wal asr.
Aku bersumpah, kata Allah, demi waktu. Allah tidak pernah bersumpah demi duit, intan, berlian, apa nang mahal, emas. Wal asr, demi waktu. Waktu ini kada bisa dibeli. Kalau dunia segala isinya kawan ditukar. Kita membulikan waktu ini kada kawan lagi. Kita Tuhan enak. Nyasal benar waktu anu semalam aku nih ada bakal hendak menuntut. Aku hendak menukar waktu supaya anu kada kawan. Biar duit kayak apa? Kawalah. Sehari jeliwat kada kawan lagi, kita mengembalikannya. Jadi waktu ini betul-betul paling berharga. Nang pian dudukkan di majelis kena ini waktu pian sangat berharga. Pian duduk di majelis, pahamkah kada pahamkah, mengertikah kada mengertikah, pian sudah tenggelam dalam ampunan Allah. Karena waktu nang paling baik diisi dengan majelis. Karena majelis raudhah min riyadil jannah, bagian daripada taman surga. Wal 'asr innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Manusia itu rugi berada. Apalagi nang dikejar dunia aja, akhiratnya tertinggal, rugi banget. Ya berapa banyak orang berusaha, dunia tertinggal. No ulun tuh ada orang mati bakaramat, orang kampung ya. Sidin tuh biar di pahumaan pian tetap sembahyang. Sidin tuh masuk sakti ya pang, sembahyang di atas pelapah daun pisang. Karena pelapahnya ditetak sidin, dendak sidin di bawah. Jadi sidin aku di pahumaan tuh aja hendak bemulik asal lawas lagi. Hendak menggawin yang lain sembahyang sidin pian. Tanah suci kada deriket, sidin tanah ini bersih. Biar bertanah mudahan dia maafkan oleh Allah, karena kada najis tu sembahyang sidin. Allah. Apa dah hendak tertinggal. Jadi sidin itu hebatnya lah. Pernah jadi sidin itu meninggal harap di masjid. Jadi sidin itu hendak turun. Jadi pas turun ke masjid itu bilanya waktu luang di ke masjid taruh. Jadi ditagur kawan waktu sini antara rumah sidin lawan masjid itu sekitar tanah 2 kilo bersepeda sidin. Sepeda yang kayak unta, sepeda unta dulu. Nah, sepeda unta itu kada pakai ancak, langsung kena ingat benar kita lagi harus maaf. Tenggelam gak itu nah satang di atas kita masih gawa. Jadi sidin itu pakai sepeda unta tuh. Ditagur orang kai, singgah kai. Minuman dulu kai, hujan kai jadinya. Ada hujan itu saya tetap tanya. Iya sidin, aku bertarus dia sidin. Aku rancak sudah kehujanan karena dunia. Aku hendak kehujanan karena akhirat gitu. Sautan sidin. Itu terakhir menjelang kematian sidin, disuruh singgah oleh kawan sidin ke dahapon, terus ke masjid. Betul pas sarapan imam berdoa terakhir sembahyang zuhur. Jadi sidin tuh lintuk ke bahu kawan gitu nah, ke bahu kawan. Sampai disingkai kawan, apa nih seperti itu. Sin tetap aja ditekan kawan sampai tuntung. Abah sidin digarak lah. Hai bangun kai, hanya hilang sidin. Dia meninggal harapan sidin tadi di masjid pas harapan membaca doa. Nah itu kematian terindah. Ketika dia wafat, dia hendak harapan berdoa kepada Allah Ta'ala. Itu disebut dengan mati husnul khatimah. Nah sorban pada kita kembali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam,
ta'ammamu fa inna syaitana la yata'ammam. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, bersurbanlah kalian karena para syaitan itu tidak senang orang bersorban. Bahkan syaitan itu ada pernah memakai sorban. Jadi membedakan malaikat tawan syaitan cuma di sorban. Jadi bila ada malam tuh melihat berkelibat putih bersorban itu malaikat tuh. Tapi bila kada bersorban berjarak di atas, nah itu pocong tuh buka aja kayak maksudnya bilang sampai segitunya baginda kita Rasul memandang itulah. Ulun kagum je orang kita ni mau naik haji, masya Allah, sorban datang. Apalagi menjelang hendak bulik tolong waktu pernah membawa jamaah tak. Malilitakan bulang nih. Banyak orangnya kan sakit ke hotel itu waktu itu 300 Selawi. Jadi kami itu rombongan dipotong Guru Supian itu 85 orang waktu itu membawa sendiri. Biasanya hampir 155 tuh bagian. Jadinya malam tuh terpakai akan sorban. Subuh kan bulikan, malam bersorban kayak apa jawabkan lah. Biar jejak kami guring bersorban aja. Bersorban lah, melitakan Allah. Bersorban jadi. Turun ke masjid nih bersorban, rata-rata. Dan suasananya dingin sih tuh. Pakai mana sorban di situ bagian. Apalagi nanti yang memakainya tak. Tambah imamah, tambah sorban pun mantap tak. Pahalanya lah. Karena ujar Sidin tadi pulang, saking bagusnya orang memakai sorban ini, baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa ujar Sidin tadi? Al-amaimu simal malaikah fa'arsiluha khalfa duhurihim. Jadi baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, sorban itu adalah alamat bagi malaikat. Jadi waktu perang Badar itu, perang Badar itu nampak orang bersorban banyak tangan di belakang tentara muslim itu sampai kagum bagiannya, ini utusan mana, ini pasukan mana. Karena waktu perang Badar itu perbandingannya 4 kali pasukan muslim kada banyak. Ketika itu perang Badar itu 313 sikung, sedangkan musuh hampir 100, hampir 1200. Jadi kali 4. Jadi saikung orang tu melawan 4 tikung. Mun dihitung-hitung kada mungkin mana. Lalu ada pasukan bersorban. Pasukan bersorban ujar Rasulullah, alamat tadi dipadakan Sidin. Ujar Sidin tadi, alamat al-amaimu simal malaikah. Sorban itu alamat malaikat. Jadi malaikat itu nang datang pasukan, nang menolong. Mun dihitung-hitung 4 kali 1 itu kan mungkin dah. 1 musuh, 1 orang menghadapi 4 musuh. Itu jalan terbaik, balik badan buka handi lagi. Tapi pasukan muslim ketika itu melawan, dan itu kemenangan terbesar. Sampai dalam riwayat Abu Jahal itu saking bingungnya frustasinya waktu perang Badar itu, riwayatnya lah diceritakan. Perang Badar itu kan perang terbesar di zaman baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, terjadinya di bulan Ramadan. Dihitung-hitung baginda menyerang
umat Islam itu anggap sekitar jam 4 sore itu nah. Itu inya mah hitung orang muslim lalaparannya. Jadi nyaman diganyang mah kalahnya lalaparannya deh. Serang ternyata makin gesit. Orang kafir kada menyangka orang puasa tuh jam 4 sore itu makin gesit. Mun pengen kada percaya lihat aja di pasar Wadai itu jam 4 gesit mencari Wadai. Jalan. Nah itu menang orang kita tadi, musuh habis. Itu nang harta ganimah yang paling besar di situ juga didapat oleh para sahabat. Jadi besurban ini ada nang langsung, ada juga boleh lah surban nang langsung, ada nang langsung ya. Ada nang langsung, nang kayak pendet tantang itulah. Ada nang halus ada. Kalau tantang 7 nang kayak surban bagian taring itu harganya tengah 200. Ada nang halus sedikit gantung mitirannya, ada nang 100.000 ada. Itu nang sudah jadi. Ada juga yang sudah jadi tenang kayak kalau surban dulu sekumpul ada juga. Jadi didesainnya jadi mandaknya lagi ada. Jadi kadang ngalih lagi bilanya hendak tadi hendak bebulang maksudnya. Mungkin hendak di bahunya kan ada nang kayak ini pakai aja. Banyak kayak orang pakai nang kayak ini. Nyaman nih kan, amunnya pian kepanasan mandak itu. Jadi gini banyak manfaatnya. Mun tetamu mantan kan betul kan? Dipuntal kayak gitu. Dipuntal aja itu nyaman juga, boleh asal diletakkan asal niat sorban tadi. Sorban ini banyak manfaatnya. Pernah ada maling taguh dipukul, tertawa-tawa aja kada mau. Kasakitan lewat si dia ambil sini sorban nanti makan si dia siup mah apa aja jangan bakal amat sorban ya 2 tahun kada betapa sih sini kada ku anda ki batu sih batu tengah kilo nanti makan si dia yang afdal dan sorban nang nyaman pangguru apalagi sunnah Rasulullah sunnah Rasulullah macam-macam apalagi punya kita Tuhan ya bagus jenak umur 50 ke atas sama kayak tongkat ya. Yang bertongkat tuh bagus juga tongkat tuh banyak tuh fadilahnya di antaranya kakak-kakak gak ada wani mengulut-ulut kita macam-macam. Ada kawan ulun pernah bisi tongkat di tengahnya tuh beresok bila dicabut tuh kayak tombak jadi langsung kayak senjata. Baju mantap pernikahannya macam-macam juga. Ada juga ini tongkat anak apa namanya ada kayak sintar kan. Jadi bila kita berjalan itu kita picik bila malam benyala itu mungkin subuh ke masjid pakai nang benyala tuh jurang bakar amat pinanya sidin di sini banyak. Selain fadilah sunnah ada juga kejadian tuh ulun untung mana guru subuh tadi membuat tongkat disasa anjingnya hendak ke masjid subuh takut hantar makan buka ambil anjingnya dia kan langsung aja jadi senjata tadi. Jadi tongkatnya itu Nabi Musa itu kan tongkat menang jadi ular ya kalau siapa tahu kan ditimbai jadi ularnya kalau tongkat Nabi Musa ditimbai jadi ular dipukulakan ke banyu karing ini dicari orang pada tongkat Nabi Musa di mana kandaknya bagian meiwak bagiannya kan gambar tongkat Nabi Musa itu tongkat
nang sidin sudah tahu bila sidin timba jadi ulang tahu sidin. Jadi tongkat Nabi Musa itu tongkat mukjizat, tongkat yang dipilih lah, luar biasa tongkat sidin itu. Nah menjadilah kita tadi mengamalkan tongkat itu adalah ciri-ciri bahasa kita tuh orang-orang saleh itu bagus sebenarnya, kita hendak mengamalkan tongkat. Lumayan harganya pun lumayan ya. Apalagi guru supaya kita nyaman, nah nang lain pun guru sorban, tongkat. Di antaranya lagi adalah siwak, itu paling mudah. Kalau bibinian boleh bersiwak benar. Ben 2 rakaat bersiwak tuh ganal pahalanya sama dengan 70 rakaat tanpa siwak. Kayak misalnya Sayyidah Fatimah sih bersiwak. Siwak itu lelakian bibinian, bukan lelakian aja. Kalau bibinian kan sudah pakai jilbab, kada bersorban lagi. Menandakkan melapis di atas pakai gakamban putih bagus, melapis. Makanya ada kan 2 lapis dalam lawan luarnya tadi. Nah lalu pian bersiwak itu termasuk juga bagian sunnah baginda kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang nang mengamalkan sunnah baginda kita Rasul, lalu inya tadi dengan ittiba dengan kelakuan Rasulullah, maka inya ini berhubung dengan Rasulullah. Apalagi bila nyapian tadilah rutin dawam, rutin itu tetarusan. Kita andak berpahala, ada dikatik-katik ada siwak itu juga andak kita aja berpahala kita. Niat ittiba sunnah Rasulullah. Ambil ulun guru jarang tabawa siwaknya supaya ulun dapat pahala. Bolehlah ulun bersiwak lawan lengan baju, boleh lengan baju kan. Tapi niat pang sengaja aku bersiwak sunat karena Allah dengan baju boleh. Kada apa-apa lah guru, kada apa. Ujar orang guru kada boleh kalau dengan lengan baju kawan. Oh, ya gitu. Kalau siwak nih bang guru bolehlah beinjaman, kada masing-masing. Jangan beinjaman siwaknya. Ini beinjaman satu sak namanya situ. Sampai ke situ. Orang Salawi mulai sih nang situ Salawi kok. Nang Salawi itu rabah situ. Nah, baju orang rabah tahu aja. Kadep aja nak situ. Dan siwak ini bila pen berwudu dibasuh ujungnya. Berminggu-minggu kan disikat basuhnya pakai anda dibasuh ujungnya nih. Kalau sunnahnya sebenarnya siwaknya sebulan sekali digantinya, ada getahnya. Getah itu menghilangkan bau mulut dan menguatkan gigi. Hanya orang Arab tuh katanya digigitnya. Jadi kemenangan siwak ini salah satunya waktu perang gitu ya. Ketika orang-orang Muslim lagi santai, orang-orang intai ini, orang-orang kafir ini mengintai harinya mata-mata. Apa yang dilakukan orang-orang Muslim ketika tengah malam? Coba kau lihat. Kayaknya orang Muslim tahajud mereka makan siwak, nah masing-masing kayak menggigit tuh siwak. Kayu Iraknya. Laporan sampaikan Abu Jahal. Gila Abu Jahal ya, gila bos. Kenapa? Orang Muslim tengah malam makan kayu. Hah, kayu. Kayu dimakan, apalagi kita aja begini gentar juga kan ya. Padahal bersiwak menurut kelakuan Habibuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi siwak ini adalah satu sunnah aja. Nah sorban ini menyiapkan kau mengamalkan bagus benerlah. Menyakadakan masjid di rumah barang bagus mengamalkan. Andak sorban bayang sembahyang tahajud kah, sembahyang sunnah.
karena melipat gandakan pahala. Orang ada sembahyang tahajud 70 rakaat tapi kada pakai sorban sih menang pian 2 rakaat pakai sorban. Cuman hati-hati sebutin ketika pian memakai sorban, jangan sampai waktu sujud dahi pian menutup akan tempat sujud pian, karena bila menutup kada sah sujudnya nang turun naik kan. Sama bibinian bila sembahyang mukana pian jangan sampai tadi diandak kayak ini. Nah, kalau pian sujuti karena kada sah bontongnya sujud kita. Jadi jangan sampai menyurung sejajar dengan telinga. Tangan pian itu di bawah bahu pian ini, sejajar dengan bahu. Ingat, jangan ke telinga kita. Bila pian menyurung sampai telinga kayak itu nah, kada sah sujudnya diuntungnya, karena tak tutup dahi lawan tempat sujud oleh mukana pian seorang. Bila nangka itu terjadi pian wajib mengulang sembahyang mulai takbir. Jadi harus dahi ini lawan tempat sujud ini nah menyentuh. Bila kita kada menyentuhkan kena kada sah sujudnya, kada sah sembahyangnya, kada sah sembahyangnya wajib mengulang dari awal dari takbiratul ihram. Jadi berhati-hati kita sembahyang supaya kita mendapat nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mengampuni kita, Allah merahmati kita, Allah memandang kita dengan pandangan kasih sayangnya. Mudahan dikumpulkan kita di dalam surganya Allah bi ghairi hisab. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin amin. Ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا توبة نصوحا ونرجو رحمتك سلمنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة من الصلاة من أهل البر والوالدين من أهل السنة يا الله بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا منكم. قبل يا كريم من رضا من تحلل.